W jednej adoracji przyrzekł mi Jezus, że duszom, które uciekać się będą do mojego miłosierdzia i duszom, które wysławiać i głosić będą innym o moim wielkim miłosierdziu, w godzinę śmierci postąpię z nimi według nieskończonego miłosierdzia mojego. Boleje serce moje, mówił Jezus, nad tym, że nawet dusze wybrane nie rozumieją, jak wielkim jest moje miłosierdzie. Obcowanie ich jest w pewien sposób niedowierzaniem. O, jak to bardzo mi rani serce moje. Wspomnijcie na mękę moją. Jeżeli nie wierzycie słowom moim, wierzcie przynajmniej ranom moim. Amen.